Xa chegou a hora. Isto estás acabando. Non digas eso, papá. Non serve de nada intentar escapar. Chegou un momento. Tes que facer por seguir vivindo. Atende. O único que che pode deixar é un escrito o cal te pode levar a ter unha gran fortuna. Agora, ponte a buscar. Prepárate e ponte a buscar. Da súa man chegaron o progreso e a defensa. Gran residencia dunha figura importante dentro da nosa historia. Como poden observar, o mar foi tallando estas fermosas figuras ao longo dos anos. Entre arcos anda o sol. Orar e vixiar desde o seu alto poderás. Poderás bailar, cantar e xantar, pero o máis fermoso será a vista que poidas ollar. Representa a chave de saída ao mundo. Dende o seu lugar guiarás os que cheguen polo mar. Agora caigo. O que realmente me deixou meu pai foi Ribadeo. Last night I dressed in tails, pretended I was on the town. As long as I can dream, it's hard to slow the swinger down. So please don't give a thought to me, I'm really doing fine. You can always find me here and having quite a time. Counting flowers on the wall, that don't bother me at all. Playing solitaire till dawn with the deck of 51. Smoking cigarettes and watching Captain Kangaroo. Now don't tell me I've nothing to do
It's good to see you, I must go, I know I look a fright. Anyway, my eyes are not accustomed to this light, and my shoes are not accustomed to this hard concrete. So I must go back to my room and make my day complete. Counting flowers on the wall, that don't bother me at all. Playing solitaire till dawn with the deck of 51. Smoking cigarettes and watching Captain